Bismillahirrahmanirrahim. Seorang imam itu, seorang imam mesti memahami atau memerlukan 10 perkara supaya solatnya dan solat makmum menjadi sempurna. Walaupun kita barangkali tak semua jadi imam, mana tahu nanti kan disuruh orang jadi imam. Kadang ada orang dengan isteri garang, suruh jadi imam gelegar, mungkin sarung dia bergoyang. Dia bukan sinilah, ke Amerika. Jadi seorang kita mesti faham 10 perkara, mana tahu nanti ada orang suruh jadi imam. Pertama, benar atau qori istilahnya itu, benar bacaan Qurannya. Ingat kalau ada orang qori di belakang kita dan hadir bersama kita dan kita faham lebih bagus bacaan dia, jangan ego jadi orang. Ini kan imam ni pun satu tak nak mengalah dia. Ya, tapi bukan imam sini lah. Ya, memang harus hak dia apa. Contoh, katakanlah saya jadi imam juga, tapi saya nampak di belakang saya ada seorang qori yang saya tahu betul dia ni qori ni, guru baca Quran, baca bagus. Kalau seandainya saya ke depan terus jadi imam, kan dia jadi imam saya tu, maaf cakap, saya adalah orang tak beradab, tidak beradab, kerana ada orang lebih punya hak. Saya tak boleh cakap, saya kan pengurus di masjid, tunjuk. Betul, tahu itu saya. Tapi pengurus di masjid kan tak tahu kalau belakang tu ada orang pandai. Dia tak tahu, itu masalahnya. Itu harus hati-hati. Sama begini, ini contoh. Saya bertamu ke rumah Haji Ambia. Siapa yang berhak jadi imam? Ayo. Haji Ambia. Tapi Haji Ambia pun sadar menghormati tamu hukumnya apa? Kan? Menghormati tamu hukumnya apa? Sunat. Nah, sebagai penghormatan dia suruh saya ke depan. Itu kan boleh. Memang beliau yang berhak, itu betul, tuan rumah. Tapi beliau kan dianjurkan menghormati tamu. Begitu. Itu hukumnya begitu. Dia jangan mentang tuan rumah, aku yang berhak, engkau tamu apa. Tak. Kita disuruh menghormati tamu. Itu hati-hati. Kalau kita tahu ya di belakang kita ada orang yang pasti baca Quran, jauh lebih pasti dari kita, ya kan? Bukan tahfiz, qori di situ. Ada tahfiz. Kalau kita ada baca tahfiz laju sangat, sampai kita kalang kabut, ya kan? Maksudnya kalau lajina keparon, macam mana ikutnya ni? Laju sangat, tidak. Dia betul bacaan Qurannya, tasahudnya, tasdidnya betul, ada ikhfa'nya, pokoknya betul-betul idgham bila gunnahnya. Itu kita. Jadi pertama syarat jadi imam tu qori. Nah, kalau sama-sama qori macam mana? Sama-sama qori ni. Bukan kari tau. Qori. Kalau sama-sama qori, maka siapa yang lebih faham tentang sunnah, hadis, dia sama-sama faham, dia sama-sama terror punya lah. Sama-sama, okey. Siapa yang lebih bertakwa? Sama-sama takwa. Siapa yang lebih dulu hijrah? Kan ditanya lagi tu. Pasti ada selisih salah satu. Dia berhak. Ya. Jadi kalau kita mau jadi imam, memang itu makanya disuruh imam kenapa pandang ke belakang, supaya dia tahu siapa yang lebih berhak, apakah ayatnya panjang atau pendek, siapa di belakang saya. Ingat saya selalu katakan itu. Sepanjang yang saya faham, tak tahu saya kalau tak faham, saya tak cerita yang saya faham. Saya belum pernah bertemu Nabi menegur orang baca ayat pendek. Yang Nabi tegur orang baca ayat panjang. Itu ingat, kalau kita tak balik, imam baca ayat pendek, kita kutuk. Pendek ayat dia, bayar sama. Alah, kacau kita ni. Ya kan?
Mak Rock. Umur boleh tua, tapi rock mesti geret sih. Ya kan? Itu. Kadang-kadang itu jadi masalah kadang-kadang jadi imam. Salah satu selisih lah. Ada tak orang, kadang-kadang kita tengok orang baca imam, baca macam telinga kita salah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah saya dengar, bukan Bismillah. Ada salah itu kan. Ada yang baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada tu. Macam ek pula Allah dah. Kan itu alif itu. Dan kebanyakan kita, saya tidak mengatakan salah, kurang. Saya tak berani mengatakan salah. Tapi kurang tepat lah. 90%. Cuba bayangkan kalau imam baca Fatihah begini. Imam baca Fatihah. Kita contohkan imam yang baca Fatihah begini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Pasti kita komplain. Apa imam baca? Tak ada panjang pendek. Sapu je. Padahal kita solat itu yang kita baca. Apa yang kita baca? Solat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki. Sama juga apa? Tapi orang baca kita kutuk, kita baca. Macam itu juga. Macam mana? Ya kan? Kita nyalahkan orang, pandai. Itu orang bilang apa? Gajah, kuman seberang laut nampak, gajah pelupuk mata tak nampak. Itu nama rabun jauh. Ya kan? Ya mestinya kita baca Fatihah, tetap diberikan ruang tajwid. Cepat tak ada masalah, asal betul. Jadi jangan Bismillahirrahmanirrahim, jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetap ada sedikit, kerana ada yang mati di bawah tu. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Jangan ihdinas siratal mustaqim. Kan tak berfungsi rupiahnya. Siratal ladzina an'am. Itu. Okay. Makanya kalau ke Madinah atau ke Mekah kita kan ada yang tahsih Fatihah di masjid tu. Tak apa, kita minta imam sana tolong betulkan Fatihah kita. Nanti dia luruskan. Saya tak malu-malu, saya duduk, saya minta tolong dia betulkan Fatihah saya disuruh baca. Tak apa-apa. Jangan malu-malu, kita belajar. Satu, jadi mesti fasih baca Qurannya. Tapi saya katakan bangsa yang paling tepat bahasa Quran itu bahasa Melayu ni lah. Bahasa Melayu. Melayu ni paling senang. Cakap orang putih dia bagus. Orang Jawa cakap orang putihnya. Don't understand you. Oh, don't itu tahan pakai kolah-kolah dan itu. Ya kan? Medoknya tu tak boleh tahan. Never. Never forever. Ya kan? Ya kan? Itu. Orang Melayu ni lah. Cakap orang putih dia cepat, cakap Arab pun laju. Ya kan? Pasih lidah dia ni. Orang Melayu ni untung. Paling senang. Lidah dia mudah main. Ya. Yang kedua, takbirnya jelas. Takbir jelas. Sekarang kita dengar itu. Allahu Akbar. Ada sedengar. Jangan bunyi ek kadang-kadang. Tidaklah. Kan alif tu. Allahu Akbar. Kan akbar atau ekbar? Ada tak dengar ekbar? Allahu Akbar kadang-kadang. Dengar itu. Saya tak tahu lah itu mana punya logat dia pakai, tak tahu lah kan. Dan Kelantan tu bagus tu. Dia cakap Melayu dia tak pas. Tapi kalau bila solat pasti pas. Dia cakap sembahyang. Tapi bila dia solat betul bacaannya tu. Betul bagus dia tu kan. Tapi kalau dia cakap gitu, Alhamdulillahirabbil alamin, dia tak betul. Tapi kalau baca dia solat pasti tepat bacaannya. Itu kelebihan dia bagus. Bagus dia. Pas solat bacaannya tepat sekali.
Ya, takbirnya jelas. Allahu Akbar. Jangan laju-laju sangat. Rukuk dan sujudnya sempurna. Nah ini rukuk kita dah faham lah. Sujud masih banyak, ada lah, tak banyak tak ada. Satu bagi laki-laki, ketika sujud, tolong jangan diangkat kakinya. Letakkan betul-betul kaki tu gini. Itu sah sujud. Kadang-kadang diangkat dia gini. Bila diangkat gini tak batal dia. Kerana 7 anggota sujud itu. Saya tak mungkin angkat kaki di sini contoh, tapi contoh kaki. Jadi begitu dia sampai dia gini aja lah. Jangan dilipat gini, bergantung kaki dia tak sampai. Satu bagi laki-laki terutama. Kalau dia solat pakai t-shirt memang tak ada masalah. Tapi saya banyak jumpa bila pakai t-shirt tertarik t-shirtnya itu berbahaya juga. Maka nampak aurat, batal. Kalau bagi perempuan kita fahamkan sekali bahawa saya sangat menyarankan perempuan kalau solat pakailah stoking. Tahu stoking kan? Itu lebih memastikan keselamatan. Kalau dia tak pakai stoking, dikhawatirkan ketika dia sujud tertarik kainnya nampak tumitnya nanti. Itu kan dia bukan nampak aurat hukumnya, terbuka aurat. Kalau nampak aurat, ya kalau nampak atau tak nampak tak apalah. Kalau terbuka, tapi kalau dia kalau dia pakai stokin dijamin itu. InsyaAllah selamat itu. Ya. Itu penting. Masih banyak di antara kita orang jemaah boleh perhatikan orang sujud itu. Pasti ada yang kaki naik, saya tengok. Kita nak tegur susah. Hari Jumaat boleh bertegur. Menjaga diri dari hal-hal yang haram dan subhat. Boleh tak picing mata? Boleh. Tapi hukumnya makruh, kata ulama. Tapi seandainya dengan picing mata membuat dia lebih kusuk, dibolehkan. Gitu kata ulama. Tapi kalau tak ada keperluan, jangan. Jadi menjaga diri dari hal-hal yang haram dan subhat. Subhatnya apa ya? Yang haram, tak jelas haramnya. Kalau halal pun tak jelas halalnya. Maka itulah subhat. Tak jelas. Mau dibilang haram, entah. Tak ada pula dalil haram. Nak katakan halal, macam-macam. Ragu dia. Itu namanya subhat. Orang yang menjadi imam atau orang solat itu, dia jaga itu. Jangan sampai melakukan subhat. Apalagi yang haram. Yang kelima, menjaga pakaian dan badannya dari kotoran. Kotoran najis, itu pasti. Cuma satu saya ingatkan. Ada satu hadis ya. Saya baca sebuah riwayat. Andai kata, lebih kurang maknanya begitu. Baju itu harganya katalah. Kalau nak buat $100, harga baju tu. $1 masuk duit haram situ. Maka solatnya tidak diterima Allah. Bukan tidak sah. Saya tak kata tak sah. Allah tak terima. Kenapa? Kerana ada percampuran barang haram di situ. Ingat, saya bukan kata tidak sah. Jangan salah faham. Tidak sah itu hukum fikih. Cukup syarat rukunnya sah dia tu. Ini bukan cerita tidak sah. Allah tak terima. Kenapa? Ada benda haram masuk. Itu. Wala talbisul haqqi bil batil wa antum ta'lamun. Jangan campur adukkan mana hak, mana batil, kau faham. Kau mengerti. Pakaian itu penting. Tidak sombong. Ini hati-hati. Jangan ada perasaan sombong ketika jadi imam. Jangan ada. Buangkan itu. Itu setan bermain di situ. Kita merasa kita adalah imam sombong. Jangan sesekali. Jauhkan sifat itu. Itu merosak. Ya. Sombong ni dosa luar biasa ni. Dosa iblis. Raja dosa. 8. Tidak memulai solat sebelum mohon ampun pada Allah dari dosa-dosanya kerana imam merupakan orang yang dapat memberikan syafaat kepada mukmin. Okey. Seorang imam
dia tidak akan takbir sebelum istighfar. Sebenarnya yang diajarkan pada kita semua. Jadi sebelum kita takbir, kita istighfar dulu. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Kenapa? Supaya kita solat dalam keadaan sudah diampunkan oleh Allah. Itu. Jadi bukan imam saya, kita pun sebelum solat, sebelum takbir, istighfar itu. Sebenarnya ada beberapa kalimat yang bukan mesti, dianjurkan membacanya. Makanya kalau orang dahulu, orang tua-tua dulu atau imam dahulu mau solat, dia agak lama mengucapkan takbir. Kenapa? Ada beberapa perkara. Satu di antaranya lah, istighfar itu pasti. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullah, satu. Nanti dia baca apa? Ada 3 tu. La maujud illallah. Itu dalam hati ya. La maujud illallah. Itu betul-betul dia faham. Apa arti la maujud illallah? Tidak ada yang wujud kecuali hanya Engkau ya Allah. Yang kedua, la ma'bud illallah. Tidak ada yang ku sembah kecuali hanya Engkau. Yang ketiga, la maqsud illallah. Tidak ada yang ku maksud kecuali hanya Engkau ya Allah. Saya ulang balik. Pertama, sebelum dia takbir, istighfar sudah pasti. Lalu dia baca la maujud. Dalam hati dia, la maujud illallah. Tidak ada yang wujud kecuali hanya Engkau ya Allah. La ma'bud illallah. Tidak ada yang kusembah kecuali hanya Engkau. La maqsud illallah. Tidak ada yang kumaksud kecuali hanya Engkau ya Allah. Setelah ni dia baca, nanti orang Melayu cakap apa, dia kunci. Kalimatnya dia kunci dengan kalimat apa? Ilahi anta rabbi waridokal matlubi. Itu kuncinya tu. Ya Allah, Engkau Tuhan yang aku sembah. Engkau yang menciptakan aku. Aku hanya menuntut keridhaan-Mu. Baru dia takbir. Itu baru takbir. Tapi kan banyak kita kan Allahu Akbar langsung aja. Tak. Itu statement, beberapa statement disebutkan. Satu, ya. Jadi jangan takbir sebelum istighfar itu. Sebenarnya banyak lagi itu. Apa lagi di antara sebelum takbir, setelah yang tadi itu, ta'awuz, jangan lupa juga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ingat ya, orang yang tidak baca ta'awuz sebelum takbir itu termasuk orang yang sombong. Kalau kita belajar solat, kalau ada orang solat tak ada baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, dia tak baca ni, langsung Allahu Akbar. Ini termasuk orang yang sombong. Kenapa dia sombong? Karena dia tahu setan paling tak suka tengok dia solat. Setan pasti kacau dia. Dan untuk melawan setan dia tidak punya kemampuan. Siapa yang mampu lawan setan? Nabi Adam pun tumbang. Apalagi ada Madam Clementi, tak payah cerita lah. Faham? Ya kan? Untuk itulah dia minta tolong dengan Allah. Kenapa? Karena dia tidak mampu. Tapi dia tidak minta tolong dengan Allah. Langsung saja takbir. Seolah-olah dia mampu. Nah ini disebut sombong. Tapi kalau dia baca, berarti dia tawaduk, rendah hati. 9. Setelah salam, tidak berdoa. Ini satu. Seorang imam tidak dibenarkan, bahkan termasuk imam yang zalim, bila dia berdoa khas untuk dirinya, tapi diaminkan oleh makmum. Tak boleh. Dan makmum boleh tidak mengaminkan doa imam itu. Umpamanya ada imam baca, kita ni kan mungkin karena tak begitu paham bahasa Arab, asal imam berdoa aja kan, main amin aja. Contoh imam baca gini, Allahumma ghfirli az-zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Makmum boleh tidak mengaminkan itu. Kenapa? Karena dia termasuk imam yang zalim. Kenapa? Karena dia mendoakan dirinya sendiri, meninggalkan umat jemaahnya. Allahumma firli dzunubi, Allah ya Tuhanku, ampunkan dosa-dosa aku,
mak bapak aku, engkau aja masuk, kau nak masuk, orang tak nak masuk. Orang lain pun nak diampunkan juga apa. Jadi kalau imam tak boleh berdoa untuk diri sendiri. Kalau suami jadi imam, dia baca Allahumma firli dzunubi, yang komplain, "Ai bang, pilih ke? Pilih lana bang." Tak boleh. Boleh. Makmum tidak mengaminkan doa imam itu. Itu hukumnya. Boleh tak? Kalau seandainya Allahumma firli dzunubi, diam aja kita. Kalau ditanya kenapa kau diam, habis doa diri sendiri apa? Itu hukum. Jadi seorang imam tidak boleh mendoakan diri sendiri. Tapi saya lebih condong begini. Walaupun saya solat sendiri, saya tetap menggunakan Allahumma ighfir lana. Kenapa? Kalau saya baca Allahumma ighfir li dzunubi, ya Allah Tuhanku ampunkan dosaku, saya merasa ego saya jadi orang. Jadi suami yang ego, masuk surga sendiri, walaupun banyak bidadari, kasihan kan orang rumah. Dah masuk neraka, janda pula lagi. Kan susah dia. Ya kan? Dia paling tidak kan situ. Ya tak? Itu Allah maghfir lana, walaupun dia tak ada ya Allah Tuhan kami ampunkan dosa kami, kan luas maknanya. Walaupun sendiri. Isteri pun begitu juga. Walaupun solat sendiri tetap membawa kami situ. Itu akur betul itu. Karena doa isteri ini makbul. Saya tanya di antara 4, saya balik tadi, mungkin saya pernah cerita di sini, atau di sini belum cerita. Satu ilmu yang saya dapat, karena dicuba mau sama orang, 90% lah, suami itu menghadapi kesulitan ketika dia berkhianat pada isterinya dan kedekut dengan isteri. Itulah. Itu dari 4 suami, 3 mengaku. Tu yang satu mungkin dia malu mengaku lah. Tapi 3 mengaku punya pengalaman. Ya, jadi ada 4 orang yang dulunya jahat, ya kan? Suami degil lah kata orang dulu. Sekarang diminta statement dia lah. Itu diakui dia. Setelah dia hijrah, setelah dia dekat dengan Allah, setelah dia ke masjid solat, malah ada ketenangan. Rezeki pun lancar, tenang. Waktu dulu dia cakap susah. Itulah kuncinya cuma 2. Satu, jangan berkhianat pada isteri. Kedua, jangan kedekut. Ada suami bukan kedekut, kol-kolah, kodok, tak tu. Kalau kedekut tak apa, masa kol-kolah ni pedih. Ya. 10. Apabila di masjidnya ada orang asing atau pendatang, hendaklah menanyakan kepada orang itu tentang apa yang boleh dibantu. Nabi memang gitulah sunnah. Nabi begitu. Kenapa Nabi itu kalau dia solat, dia pandang makmum. Itu tujuan salah satu, ada tak orang baru yang belum sampai, siapa dia, nanti lepas solat dia tanya tu. Atau ada tak yang tak datang? Itu Nabi. Kita tidak pandang juga sunnah Nabi apa? Tapi tidak melakukan apa yang Nabi buat. Nabi kalau dia pandang ke belakang, dia pandang, dia tengok. Pada satu hari itu dia tanya, Sauban mana Sauban? Ada tak? Ada satu orang namanya Sauban tu, dia solat paling hujung selalu hujung tu dia. Selalu di hujung tu dia. Tengok. Sauban mana? Tak ada. Tunggu kejap. Tu. Kita tidak pandang. Tahu. Salat. Gitu aja lah. Tak. Tujuannya apa? Kalau di situ banyak orang tua, dia pakai wheelchair, banyak dah. Ayat pendek je lah. Yang panjang-panjang. Kalau orang muda semua bantai lah kau. Ayat panjang tak apa salah. Baik, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu meriwayatkan, khamsatun atmanu lahumul jannah. 5 macam manusia aku jamin masuk surga. Batuk ni belum hilang-hilang. 5 macam manusia aku jamin masuk surga, artinya Nabi yang jamin. Kalau dah Nabi yang jamin, insya-Allah lah dia ahli surga apa. Ya kan? Macam ada orang Indonesia datang Batam, orang Singapura boleh jamin. Boleh tak?
Kenapa? Karena dia orang Singapura, dia boleh jamin lah. Tapi kalau orang Indonesia tak boleh jamin, gitulah. Betul? Sama. Nabi boleh jamin orang tu masuk surga kerana dia masuk. Saya tak boleh jamin kerana saya pun belum tahu masuk, tu masalahnya. Makanya ini bagus. Siapa dia? Pertama, al-mar'atu salihah muti'atu li zawjiha. Okey. Pertama, wanita solehah yang taat kepada suaminya. Ingat ya, solehah taat pada suami. Sepanjang, ada garis bawah, tolong ada line itu. Sepanjang perintah suami tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, wajib taat. Titik. Tapi kalau perintahnya bertentangan, tidak wajib taat. La ta'ata li makhlukin bimaksiatillah, bimaksiatil khaliq. Tidak wajib taat pada siapapun dalam perkara maksiat pada Allah. Tapi selagi perintahnya tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, hati-hati, wajib taat. Ada isteri, dia tak suka dengan suami, mungkin tak tahu apa-apa. Mungkin tak tahulah itu cerita apa punya cerita, tak tahu. Namun suami kan, kadang dia berkehendak pada isterinya. Isteri menggunakan 1000 dalih. Penat lah, itulah, macam-macam. Aku kerja penat. Sebenarnya dia tak begitu mau melayaninya. Itu kalau sempat terjadi, suami tak rida. Ingat. Fabata ghadban, kata Nabi. Suaminya tak rida, pening kepala dia gara-gara itu. Minta maaf ya. Maka isteri itu apa? La'anat malaika hatta tusbih. Maka isteri itu dilaknat malaikat sampai subuh. Itu bayangkan. Tapi bapak-bapak, tuan-tuan, jangan pula jadikan hadis ni ancaman. Nanti pakai pula hadis ni ancaman. Dia tak layan sikit, suami tak layan, isteri tak layan. Kau nak kena laknat ke? Bukan, jangan gitu pula. Harus, kalau memang dia penat, lainlah kalau dia penat nyuci, mesin cuci rosak, itu apa pula, naik tangga, turun tangga, bawa barang, penatlah kan. Tapi ini maksud saya yang tidak ada alasan tak tepat lah. Kecuali kalau sakit, itu ada alasan masuk di akal, itu lain cerita. Kadang ada isteri ni ada hal lah sikit. Dia kan kadang perajuk. Makanya kalau duit apa tu, duit tu apa? Banyak gambar laki-laki, gambar perempuan. Duit. Tengok duit tu gambar apa banyak? Perempuan kan? Itu obatnya cuma itu. Isteri ni obatnya duit je lah. Ya, karena itu duit tu gambar perempuan. Indonesia cuma satu je yang tak ada gambar perempuan. Duit 1000 gambar binatang. Betul, duit 100,000 gambar perempuan. Mata duitan orang semua. Betul, di Indonesia tengoklah gambar duitnya pasti perempuan semua. Cuma satu je yang tak ada gambar perempuan, duit 1000, duit 10 sen. Gambar parang panjang. Isteri yang taat pada suami. Jadi ingat ya, selagi tidak melanggar perintah Allah dan Rasul, wajib taat. Wajib taat. Dan suami yang, isteri yang tidak taat pada suami, kalau dia mati dalam keadaan suami tak ridha, surga dia tak tempur, syurga dia tak masuk. Dan isteri yang menyakiti hati suami, yang durhaka pada suami, solatnya sah tapi Allah tak terima. Jadi berat masalahnya di situ. Ya. Wa waladul muti'u li abawai, iaitu yang kedua, anak yang taat kepada kedua orang tuanya. Arti taat di sini juga sama tadi, selagi tidak melanggar perintah Allah dan Rasul. Tapi kalau melanggar tidak wajib taat. Yang ketiga, wal mutawaffa fil tariqil Makkah. Ini dia. Orang yang meninggal dunia dalam perjalanan ke Mekah. Maksudnya pergi haji atau umrah lah. Saya mau jelaskan. Kalau seandainya seseorang itu, dia ada kemampuan, masa hidup dia mampu dia pergi haji, tapi dia tak pergi. Padahal dia mampu. Daftar juga tidak. Lain kalau daftar berarti ada usaha kan. Dia tak daftar, dia punya kemampuan pergi haji, memang dia tak mau pergi haji. Itu kalau dia meninggal bermasalah terus dalam kubur. Kenapa? Ada yang dilanggarnya satu perintah.
satu kewajipan haji itu. Kecuali dia berusaha daftar, okey sudah daftar, lalu meninggal, tidak lagi berdosa dia. Kenapa? Dia sudah ada usaha. Karena memang peraturan pemerintah harus ditunggu. Itu kan peraturan yang melarang dia, yang membuat dia tidak berangkat. Ya, hati-hati. Jadi, orang yang berangkat ke Mekah, musafir, itu meninggal di perjalanan. Dan selanjutnya orang yang punya budi pekerti yang baik, akhlak maksudnya yang mulia. Dan orang yang mengumandangkan azan di salah satu masjid dengan iman dan ikhlas. Jadi Bilal ni insya-Allah peluang masuk surga itu luar biasa. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwa Nabi bersabda, "Al-imamu dhaminun wal muazzinu mu'tamanun." Imam adalah yang memberi jaminan dan muazzin adalah orang yang dipercaya. Allahumma rasyidil a'immata wa ghafir lil muazzanin. Allahu Akbar. Ya, imam adalah orang yang memberi jaminan dan muazzin adalah orang yang dipercaya. Wahai Allah, berilah petunjuk kepada para imam dan ampunilah dosa para muazzin. Subhanallah. Artinya apa di sini? Muazzin orang yang percaya, kenapa? Karena dari dia ketika dia menyebut Allahu Akbar, orang percaya ini sudah masuk waktu. Orang percaya tu. Cuma dia orang yang terpercaya. Ketika dia azan Allahu Akbar, azan masuk, waktu salat masuk. Orang yakin, orang percaya. Ya. Tapi kadang-kadang itu cerita di kampung saya itu ada lain pula. Ada kawan, suara bagus tau. Azan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampailah as-salatu khairum minan naum. Dan datang 2 orang aja. Pada suaranya bagus tu. 2-3 orang datang. Dia pun dah batuk-batuk datang. 3 orang datang, suara punya bagus, speaker tu. Ya. Di tempat saya tinggal tu, kalau dah subuh, jemaah setengah jam tak boleh tidur tu. Sah azan sana. Ada berapa? 6 ke 7 masjid tu. Keliling. Semua speaker di atas tu. Sam tu, azan tu. Tak bangun tak tahulah. Kalau tak bangun juga tak tahu saya cakap. Depan tu pesantren lagi. Pesantren pukul 4 dah. Kom. Dah pagi-pagi dah mulai. Di sini kita tak pernah dengar tahrim. Ya kan? Di sana pagi-pagi tu. Assalatu wassalamu alaik. Al-imam. Itu ada tu. Tu pagi-pagi dah keluar. Tak bangun juga. Kawan saya cerita ni. Dah azan. Bagus-bagus suara. Datang 3. Geram dia. Sekali dia diam. Dicuba dia azan pukul 9. 9 pagi dia azan dia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Satu kampung terkejut. Azan apa ni? As-salatu khairum minan naum. Ni imam gila ke? Subuh pukul 9 apa ni? Ramai orang datang. Apa pasal? Satu kampung datang serbu masjid. Imam gila. Nak marahkan imam. Bilal. Muazzin. Ramai masjid datang. Berapa ni? Pukul apa? 9 kata. Dia slow je. 9. Dah tahu ke 9 kan berapa azan? Kenapa? Kau gila ke? Oh. Tadi aku azan baik-baik. Azan tak gila kau tak datang. Ya kan? Azan tak gila kau tak datang. Azan gila kau datang. Yang gila siapa dia cakap? Balik semua. Memang kadang-kadang nak buat gila baru datang. Ya kan? Heran. Ada satu. Tapi sekarang tak ada lagi dia. Kalau dia, saya 2 tu. Satu, kalau saya tarawih, ada masjid, saya bukan kalau saya salat, paling saya 2 rakaat saya mesti cepat lari. Kerana ada satu tu dengan langgam Jawa. Satu. Yang satu lagi pula, dondang sayang. Dia punya bahasa, kemungkinan dia logat Melayu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu.
Alhamdulillahirabbil alamin. Saya pun dah terbayang Melaka ni. Kacau ni lah. Itu ada satu. Sekarang tak ada. Kalau satu lagi di tengah panas tu. Itu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tinggal kata itu baru. Tinggal gitu ya. Jagat dewa Putra Lima inggih menika wonten dawuh pangandika Gusti lan asraka pangetoya lanipun mugi itu tinggal nunggu itu aja kan. Iya. Ar-Rahmanir-Rahim. Dulu saya tahu dah lama tak pergi masjid tu dah. Al-Faqih masih ada waktu. Al-Faqih menuturkan Abdul Wahab bin Al-Fadli di Samarkand dengan sanad dari Anas bin Malik bahwa Rasulullah bersabda, ada 3 kelompok pada hari kiamat akan berdiri di atas bukit kasturi. Allahu Akbar. Mereka tidak akan merasa risau terhadap hisab dan tidak akan merasa sedih dengan adanya kengerian yang dahsyat. Jadi ada 3 kelompok manusia. Dia tak risau dengan keadaan hari kiamat. Dengan hisab dia tidak dengan perhitungan dia tak risau. Dengan hari kiamat dia tak risau. Kenapa? Siapa dia? Orang yang menjadi imam bagi kaumnya dan mereka senang padanya. Ingat, ini perlu sampaikan. Saya katakanlah pergi masjid. Orang tahu saya ustaz. Contoh. Atau Pak Imam Pulau Bukum. Orang tahu dia imam. Lalu pergi masjid sini. Kebetulan imam tak ada. Imam tak ada ni. Tak datang. Kata tak datang. Apa saya boleh datang langsung jadi imam? Tidak. Ada syarat. Syaratnya dipersilakan. Itu paling penting. Jangan sampai kadang-kadang ada yang sombong ni. Mentang-mentang yang tak datang, tengok sikit. Ada yang masuk, pam ke depan dia. Tak boleh itu. Kalau syarat imam itu dipersilakan. Harus dipersilakan. Itu yang persilakan, itu yang ditunggu. Jadi kenapa orang tak menjadi imam? Kerana tidak ada yang menyuruh dia. Syarat itu. Jadi ingat betul tu. Dipersilakan. Makanya kadang-kadang kan ada gitu. Syaratnya itu dipersilakan. Jadi seorang imam menjadi imam bagi kaumnya dan mereka senang kepadanya. Orang yang azan untuk solat 5 waktu hanya kerana mengharap ridha Allah. Dan seorang budak yang taat pada Tuhan dan majikannya. Baik, saya kira itu dulu, insya-Allah bermanfaat. Saya agak batuk juga kadang-kadang. Kita jumpa lagi Selasa depan. Selasa pula. Ahad depan, insya-Allah.